jo, ech muss soen, et war elo net sou onangenehm. Et war ok, ech hu geduecht, dat géif mega wéi doen, mee. Schéine gudde Moien. Muer ass et esouwäit. Muer hunn ech déi éischt Laserbehandlung, also fir d'Hoer um mengem lénken Ënneräerm fort maachen ze loossen. Dat gëtt ebe gemeet fir herno dee groussen Opbau, fir datt herno keng Hoer méi op där Plaz sinn, wou d'Haut rausgeholl gëtt. Et ass ebe wichteg, datt keng Hoer méi um Ënneraarm sinn, well herno och d'Harnröhre mat der Haut vum Ënneraarm gemaach gëtt an da wär et net gutt, wann do Hoer giffen dra wuessen, well da kéint dat herno zu Komplikatioune féieren. An dofir ginn ech da lo mäin Äerm nach raséieren, well do mussen d'Hoer fort sinn fir muer den Owend. An jo, sprangen ech nach schnell an d'Dusch, maan déi Hoer ewech an dann geet et muer dohinner. Sou, ech hunn et gepackt. Ech war elo déi éischt Kéier do an déi Laser-Epilatiouns-, wei och ëmmer een dat nennt, fir déi Hoer um Äerm ewech maachen ze loossen, u mengem lénken Äerm. An Jo, ech muss soen, et war elo net sou onangenehm. Et war ok, ech hu geduecht, dat géif mega wéi doen, mee et war effektiv net sou onangenehm an elo fueren ech erëm heem. Sou, lo sinn ech rëm doheem. Also ech hunn lo näischt wéi, et ass och net rout oder waarm oder soss iergendeppes. A lo sinn ech nach mol gespaant wéi dat dann a puer Wochen ausgesäit, ob ech dann enker hannescht muss an wéini ech dann enker zréck muss. An dann ass et bis déi nächste Kéier.